si jelma si nterem. Si pembaken Berita Keriahen i bas geluh ni perpulungen, ersada i bas sada rasa, kerina si kekelengen, la si mehuli, la si togar, radu ras si sangkak-sangkaken, si beritaken kata ni Dibata. Tes. Udah. Salom man banta kerina, senina ras turang. Minggu enda bengket kita ku bas liturgi Minggu Tritugas Gereja. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo wari Minggu tanggal 16 Agustus tahun 2020. Tama lebe emkap kerna kebaktin Minggu, sendah kebaktin Minggu i bas jam si pemena ilakoken kebaktin secara live streaming si ihadiri PJJ sektor 3 ras 4. Bage pe i bas minggu si reh enda ilakoken kebaktin jam pemena ilakoken secara live streaming, enda ihadiri PJJ sektor 6 ras 8, janah kebaktin si peduaken giliren PJJ sektor 5 ras 7 guna erkebaktin. Bage pe kerna kebaktin KKR, enda ilakoken secara live streaming, ibenaken i bas jam 10 erpagi-pagi. Seterusna kerna perpulungen jabu-jabu, i bas minggu si reh enda perpulungen jabu-jabu ilakoken i rumah masing-masing, janah banci ikuti acara live streaming perpulungen jabu-jabu sebagai tuan rumah i bas PJJ sektor 6 nari. Bage pe kerna PA Moria, enda ilakoken i rumah masing-masing, janah banci ikuti acara live streaming PA Moria GBKP Runggun Deli Tua sebagai tuan rumah emkap Moria sektor 4. Bage pe kerna PA Mamre i bas hari Rabu enda, enda pe ilakoken i jabu masing-masing, janah banci siikuti alu ngikuti acara live streaming PA Mamre, janah minggu si reh enda sebagai tuan rumah emkap Mamre sektor 5. Bage pe kerna PA Permata, i bas Jumat si reh enda, enda pe ilakoken secara live streaming, ibenaken jam 7 berngi. Seterusna, kerna persembahan persepuluhen, iuren diakonia bage pe ras persembahan pengataken bujur, banci sioge i bas lembaran momonta enda, piga-piga senina turangta si enggo ngendesken persembahen. Ertoto kita, gelah persembahen enda ipasu-pasu Dibata, janah senina turangta pe si ngendesken persembahen enda itambahken Dibata pasu-pasu bas tengah-tengah kegeluhenna. Janah sikataken selamat hari ulang tahun man piga-piga kekelengenta si berulang tahun seh tanggal 16 Agustus tahun 2020. Banci sioge, ertoto kita gelahna senina turangta si berulang tahun enda i bas umur si ertambah tetap ibereken Dibata pasu-pasu tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe selamat hari ulang tahun perjabun ninta man keluarga kekelengenta, keluarga Diaken Emeritus Bapa Juniarti Ginting si pe-53-ken. Ertoto kita gelah jabu enda pe tetap ipasu-pasu Dibata. Seterusna emkap momo pasu-pasu tumbuk si peduaken. Pasu-pasu tumbuk senina turangta si Nalsalisa beru Sembiring ras Riki Andreas Ginting, ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 22 Agustus 2020, jam 10 erpagi-pagi i gerejanta Runggun GBKP Deli Tua. Pengantin si diberu pupus senina turangta Christian Sembiring ras Sertamin beru Ginting, anggota PJJ Sektor 6. Pengantin si dilaki pupus senina turangta Antoni Ginting almarhum ras Martaria beru Perangin-angin, anggota Gereja GBKP Graha Harapan Bekasi. Kebaktin tetap ilakoken secara protokol kesehatan. E maka kenca dung kari kebaktin, saber kita gelah ngerana keluarga i tengah-tengahta. Bage pe kerna kolekte ekstra kari, enda ibahan emkap guna kas runggun. Janah kerna berita diakonia, banci i jenda piga-piga senina turangta si bas paksa gundari enda lit bas keadaan sakit, ertoto kita, gelahna kekelengenta enda pedas madan i bas sakitna nari. Bagenda me bomo i tengah-tengah gerejanta. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten. Asa bancina, mari ras kita tedis kerina. Tupung kita tedis, sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 426, ibabai song leader. Perkubatin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Yesus. Amin. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Mari ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 408, ayat 1 seh si peduaken. Perpulungen banci kam kundul. Genduari mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si tandai kami arah Tuhan Yesus Juru Selamat kami si ringan i bas Kerajaan Surga. Bujur Tuhan, i bas wari Minggu si badia sekali enda pe, iatankenNdu denga kami banci radu ras kebaktin i tengah-tengah gerejaNdu rikutken pe secara live streaming banci ikuti kami i tengah jabu kami masing-masing. Tuhan, mekuah ateNdu nandangi kami, Bapa. Gelah min tetaplah kami kerina iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu, semaka kami bas kotori paksa pe ngasup tetap ngerembakken diri nandangi Kam. Janah kuasa KesahNdu si Badia tetaplah ndemi kami, i bas kami ndalani kegeluhen enda pe. Alu bage tek kami, i bas Tuhan kami Yesus Kristus, kerina kami tetap sehat mejuah-juah, janah tetap ndatken gegeh si rehna i bas Kam nari, i bas ndalani kegeluhen enda. Enda Bapa, pemindon kami man bandu, seh paksa genduari enda pe, i bas karna pandemi COVID-19 enda pe, tetap denga lenga ngadi, seh maka kami pe, i bas muji ras muliaken gelarNdu si badia pulung i bas rumah pertotonNdu, lenga ka banci ilakoken bagi arusna. Mekuah atendu Tuhan, tetaplah iarak-arakndu kami, tetaplah ipasu-pasundu kerina kami, alu bage tek kami, maka kami kerina pe tetap ndatken gegeh kemalemen ate si rehna i bas Kam nari, janah pandemi COVID-19 enda pe ngadi i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Terpuji termulia gelarNdu Bapa. Enda isehken kami man bandu, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Genduari mari ras-ras ka kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 108 ayat 1 ras si peteluken. Genduari mari ras kita sibegiken lagu pujin i bas sektor telu nari. Sehat daging ni baba, mejuah-juah isi jabunta. Pasu-pasu Tuhan kap man banta. Erbuah bage sabata, meri manuk asuhenta. E pe bekas pemere Dibata. Ban meriah ukurta, mari puji gelarNa. Suraklah haleluya. Tanda meriah ukurta, sampatilah temanta. persembahken kasih mehulina. Lit kenca perbebenta percuban i bas geluhta, ertoto mungkuk ku adepenNa. Kote kula tendinta turah ka kebiarenta, pinto gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampakna pindola, gelah berekenna seh pang pula. Katakenlah la bujur, ula lupa ersembah, pinto gegeh man Tuhan Dibata. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah lit ka paksa susah. Labo kai pe rehna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. Tawa e ula tawasa, tangis e ula ngandungsa, ermeriah ateku sekelewetta. Berat pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelah Dibatalah ermulia. Lit kenca perbebenta percuban i bas geluhta, ertoto mungkuk ku adepenNa. Kote kula tendinta turah ka kebiarenta, pinto gegeh man Tuhan Dibata. Alu meteruk ukur penampakna pindola, gelah berekenna seh pang pula. Katakenlah la bujur, ula lupa ersembah, pinto gegeh man Tuhan Dibata. Geluh enda lit kerina paksana, lit meriah lit ka paksa susah. Labo kai pe rehna bagi ukur, gia bage tetap kataken bujur. Tawa e ula tawasa, tangis e ula ngandungsa, ermeriah ateku sekelewetta. Berat pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelah Dibatalah ermulia. Tawa e ula tawasa, tangis e ula ngandungsa, ermeriah ateku sekelewetta. Berat pe adi sisada, menahang adi ras kita, gelah Dibatalah ermulia. Gelah Dibatalah ermulia. Terpuji termulia gelar Tuhan i bas lagu pujin perpulungen jabu-jabu sektor telu. Genduari mari ras kita sibuka Pustaka Si Badia si jadi ogen i bas minggu enda, e me i bas kitab Keluaren 19 ayat 9 seh i bas ayatna 13. Adi enggo sidat kerina, Keluaren 19 ayat 9 seh 13, bagenda katana. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan, "Kai jabap bangsa e?" E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndanapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, ia banci nangkih ku das deleng e." Seh jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto. Terpuji, termulia gelar Tuhan Dibata si Mada Kuasa. Tetap denga kami iarak-arakNdu, ipasu-pasuNdu, iberekenNdu gegeh i bas ndalani kegeluhen enda. Malem kel ate kami, Bapa, ipuji ras imuliaken kami Kam, Tuhan. Genduari kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, enggo sikap guna megiken kataNdu. Mekuah ateNdu nandangi kami, Bapa. Kam si nuankenca ku bas pusuh, bas ukur kami, seh maka alu kuasa KesahNdu si Badia si tetap iberekenNdu man kami, kataNdu e turah dingen erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. PedauhNdu kerina si ngolangi kami, Tuhan, guna megiken kataNdu alu tutus, gelah dat kami sura-suraNdu kai si ikatakenNdu man kami bas wari Minggu sendah enda pe. Bujur Tuhan, ngerana dage Kam, Bapa. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras-ras ka kita sibuka Pustaka Si Badiata si jadi bahan renungenta pe khotbahta i bas minggu enda, e me i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh i bas ayat 35. Bagenda katana, Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan seh jenda. Mejuah-juah man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Jadi man banta kita kerina, i bas kita selaku anak-anak Dibata, i bas ndalani kegeluhenta seh paksa gundari enda, mungkin saja lit rusur denga kekuatiren-kekuatiren si gejapken kita. Terlebih seh paksa gundari enda siidah karena perkembangan kerna virus corona COVID-19 enda lalap lenga ngadi. Enggo mulai bulan telu si lewat e berkembang, erpengarapen kal kita i bas paksa si e, labo enda ndekahsa ateta. Tapi kenyataan seh bulan enda, seh minggu enda pe lenga ngadi. Tapi i bas situasi si bage bentukna, i bas situasi si genduari enda, uga nge enda harus silakoken kita selaku anak-anak Dibata? Uga nge enda sikapta menghadapi i bas kerina perbeben ras pe keberadaan kerina i bas ndalani kegeluhen enda? Minggu enda si jadi tema man banta, e me ngendesken diri man Tuhan. Tek kita maka kepeken hanya Tuhan Dibata, i bas Tuhanta Yesus Kristus, e ngasup kerina, pengadi kerina penakit e. Pengadi kerina pe perbeben ras kesusahen si dalani kita. I bas Tuhanta Yesus Kristus tetap ngasup mereken gegeh dingen kemalemen ate man banta. E maka lit kalak ngatakenca, kalak si erkiteken man Tuhan Dibata, "Adi aku nggeluh ras Tuhan, uga pe situasi, aku tetap megegeh dingen paguh," nina. E maka biasana kalak si megegeh ia, kalak si paguh i bas erkiniteken dingen erpengarapen man Tuhan Dibata, aminna pe lit perbeben, aminna pe lit kesusahen, ntah pe tantangen i bas dalan kegeluhen, dia tidak akan pernah putus asa. Dia tidak akan pernah pasrah dalam kehidupan ini. Tapi dia tetap berupaya dingen ngelakoken kai harus ilakokenna selaku anak-anak Dibata i bas ndalani kegeluhenna. E maka enda siidah i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 32 seh 35, jenda ituriken man banta uga kalak si ngendesken diri man Tuhan. Adi siperdiateken je, sanga Petrus meritaken Berita Si Meriah, ia i bas sada kuta lawes ka ku kuta si deban. Kenca enggo seh ka bas sada kuta si e, lawes ka ku kuta si deban, guna meritaken Berita Si Meriah, e me kerna Tuhanta Yesus Kristus. Aminna pe mbue tantangen, aminna pe mbue hambaten, perbeben sapina, tapi meritaken Berita Si Meriah e la pernah ngadi i bas ia, tapi terus ilakokenna. Seh maka i bas sada waktu nina, isiarina nge sekali ngincuah ia ndahi ajar-ajar si ringan i Lida. Kepeken i Lida i bas paksa si e, lit sekalak dilaki gelarna Eneas. Adi siperdiateken, janah sipergermetken situasi Eneas i bas paksa si e, Eneas enda enggo kepeken 8 tahun ia dekahna ampar i bas ingan medem perban lumpuh. Jadi banci sibayangken kalak si lumpuh, janah enggo 8 tahun ia ampar i bas ingan medem saja. La banci ku jah, la banci ku je, tapi hanya i bas ingan medem ngenca ia arak-arak. Mungkin saja adi lit kalak i bas ndalani kegeluhen si bage bentukna, mungkin piga-piga versi banci berlaku i bas ia. Sada, i bas situasi enggo 8 tahun bage, banci saja dia putus asa. Adi bage nge dekahna aku ndalani kegeluhen e, adi bage ngenca keadaanku enda, kai nari lah artina geluhku e? Mungkin lit bage bentuk. Janah i bas situasi si bagenda pe melala denga nge terjadi seh paksa gundari enda. Melala kalak ngatakenca maka geluhna lanai erguna, i bas kerna kelemahen, i bas kerna situasi si terjadi i bas ia, bagi Eneas enda. Lit ka si peduaken mungkin ngatakenca, "Di mana saya akan mencari obat gelah banci malem ate?" Ngukur-ngukuri ia ku ja nge kudarami, i ja nge ibuat tambar si banci mpepalem penakitku e. Si peteluken, lit kang terjadi i bas si e, ia ndaram-ndarami informasi, janah ngenen-ngenen, megi-megi, mungkin banci lit kalak si pepalem penakit si gejapkenna. E maka i bas situasi si enggo 8 tahun Eneas enda ampar kerna lumpuh, la ia putus asa. Mungkin terjadi i bas ia, e me megi-megi, janah ndarami ise nge banci pepalem penakit i bas geluhku e. I bas situasi paksa si e, situhuna berita kerna Yesus Kristus selaku Tuhan ras Juru Selamat enggo mbar. Enggo melala kalak tek. Janah i bas si e, berita kerna si e pe, kerna Tuhan Yesus Kristus e pe, enggo seh nge man Eneas e. Si luar biasa, i bas ia ampar 8 tahun e, lit keyakinen man bana, i bas sada waktu pagi, aku pasti malem. Seh pagi waktuna, aku pasti sehat. Tuhan Yesus ngasup pepalem penakit, janah ngasup mereken gegeh i bas kerina dampar kegeluhen e. E maka lalap ia ertima i bas si e, kerna gegeh ras kuasa i bas Tuhan Yesus nari. Je lalap ia berharap, erpengarapen, maka Tuhan Dibata e mereken kemalemen ate man bana. E maka je siidah, i bas pengarapen Eneas enda, i bas enggo 8 tahun ia ampar lumpuh, la ia berputus asa, tapi tetap lit pengarapen i bas ia. E maka i bas sada waktu jumpa Petrus e ras Eneas e, e maka Petrus ngatakenca, "O Eneas, Jesus Kristus mpepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakndu." Adi kita mungkin saja i bas situasi Eneas enda megi berita kerna si ikataken Petrus enda, mungkin nungkun-nungkun kita. Keke ningen, uga ningen keke? Adi enggo 8 tahun aku lumpuh ampar bage, lalah nokohna e man bangku. Engkai? Karena kenyataan memang enggo 8 tahun ia ampar dingen lumpuh. Si luar biasa, Petrus ngatakenca, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam." Labo Petrus i bas paksa si e maba tambar. Labo Petrus i bas paksa si e lit maba pangir, ntah pe maba alat kesehatan, ntah pe maba kerna ramuan-ramuan kuning, ntah pe minak ras si debanna. Tapi ia hanya ngerana ngatakenca man Eneas, "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amak." Enggo isuruh keke, janah suruh ka nggulung amak i bas situasi si e. E maka cuba sipergermetken adi situasi si e terjadi i bas kita. Tek nge kita e minter, ntah pe silakoken nge, ntah terjadi denga i bas kita perukuren-perukuren mengevaluasi kata si e seh man banta. Tapi si luar biasa, siidah Eneas enda, je ikatakenna, e maka minter keke Eneas. Jadi, siidah tempa-tempa Eneas enda, megi kata Petrus enda, dia spontan mis keke. Seperti gerak refleks, mis ia keke. I bas kerna ikataken Petrus man bana. Tanpa ada evaluasi, tanpa ada pemikiran-pemikiran, uga carana aku keke, kai nge enda harus kubahan, ise negu aku keke. Tapi je mis tergerak ukurna, tergerak pusuhna, angkatna dagingna, keke ia. E maka kai kap terjadi? Mujizat itu nyata i bas kegeluhen Eneas. Ia keke, mis sehat, janah situasi si e kerina idah kalak si nterem, E maka i bas Eneas sakit enggo 8 tahun, je jumpa ras Petrus, alu kuasa Tuhan Yesus keke ia, itu jadi kesaksian man kalak si nterem. Seh maka kalak si nterem pe tek nandangi Tuhan Yesus Kristus. E maka arah dampar si enda banci siperdiateken i bas kita ndalani kegeluhen enda. Kalak si ngendesken diri man Tuhan, orang yang berserah kepada Tuhan, dia tidak akan pernah mengkaji, mengkaji, engkai maka bage nina Tuhan man bangku. Kenapa aku disuruh Tuhan begitu? Apa yang disuruhnya ini? Tapi dia penuh yakin dan percaya, dia laksanakan apa yang disuruh Tuhan itu. Seh maka tek ia, i bas lakokenna kata Dibata e, i bas dalankenna kata Tuhan e, ia ndatken kemalemen ate, ndatken gegoh i bas ndalani kegeluhen e. Cuba siperdiateken i bas ndalani kegeluhen i bas paksa genduari. Apakah kita masih pernah mengkritiki apa kata Tuhan si seh man banta e? Maun-maun enggo seh pe kata Dibata e man banta, siprotes denga. Tidak mungkin itu terjadi. Kami ini kan manusia biasa. Kami ini bukan malaikat. Labo lit gegoh i bas kami, i bas si e. Seh maka kai nina Dibata si seh man banta maun-maun i bas ndalani kegeluhen enda, lalap kita kaji, lalap kita ukurken, seh maka kita evaluasi menurut ukuren doni enda. E maka hasilna mujizat itu tidak terjadi i bas ndalani kegeluhen. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ngendesken diri man Tuhan Dibata e, labo kepeken terjadi dengan sembarangan. Tapi bas ngendesken diri man Tuhan Dibata e, e banci terjadi perban tuhu-tuhu memang enggo ietehna kuasa Dibata e di atas segala-galanya. Janah tek ia maka Dibata nge si mada kuasa, Ia nge si mereken gegoh dingen kemalemen ate, janah i bas Ia nge sumber kehidupan i bas ndalani kegeluhen e. E maka lit penggejapen i bas kita ndalani kegeluhen enda, "Aku ini tidak ada apa-apanya kalau tidak ada kuasa Tuhan di dalam hidupku." E maka i bas penggejapen kita, labo lit ertina kepeken kita nggeluh enda, adi labo lit kuasa Dibata i bas kita, i bas ndalani kegeluhen enda, i bas dampar kerina situasi kegeluhen enda, pasti kita tetap ndarami kuasa Dibata e i bas kita ndalani kegeluhen enda. La banci lang kita erpengarapen dingen erpengendes nandangi Tuhan Dibata i bas kerina dampar situasi i bas ndalani kegeluhen, termasuk i bas senang, termasuk i bas susah, termasuk i bas ceda ate pe, lalap kita tetap ngermakken diri man Tuhan Dibata. Engkai? Perban si tek kita, maka hidupku hanya banci ndatken gegoh dingen kemalemen ate i bas kuasa Tuhan Dibata. Janah i bas si e, i bas ndalani kegeluhen enda, i bas kerina dampar kegeluhenta situasi i bas ndalani kegeluhen enda, kita akan berupaya tetap guna ndalanken kai nina Tuhan Dibata i bas ndalani kegeluhen enda. E maka lit pernah kubaca sada buku ngatakenca, "Pasrah aja sama Tuhan." Reh ka kalak ngatakenca, "Jangan pasrah sama Tuhan, tapi berserahlah kepada Tuhan." E maka kita selaku anak-anak Dibata, ngendesken diri man Tuhan Dibata, bukan berarti pasrah kepada Tuhan, tapi kita harus berserah kepada Tuhan. Orang yang pasrah itu orang yang putus asa. Orang yang berserah kepada Tuhan, e me orang yang punya hidup optimis dengan motivasi, "Gegoh Tuhan lit i bas aku." E makana orang yang berpasrah diri itu orang yang berputus asa, tapi orang yang berserah diri orang yang tidak putus asa, tapi tetap punya motivasi nggeluh i bas ndalani kegeluhen e. Apai nge si enggo sidalanken e? E maka kalak si pasrah nina, dia tidak lagi berupaya melakukan apapun, tapi dia hanya menunggu. Apa yang dilakukan Tuhan, ya itulah. Apa yang terjadi padaku, bagemlah. Uga situasi, bage saja ikut-ikut. E kalak si pasrah. Tapi kalak si berserah nandangi Tuhan Dibata, dia tetap berupaya, tetap berinisiatif i bas ia ndalani kegeluhenna, gelah Tuhan Dibata e reh dingen erdahin i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka orang yang pasrah, orang yang berputus asa, tapi orang yang berserah adalah orang yang optimis i bas ia ndalani kegeluhenna tiap-tiap wari. E maka bagem nge situhuna Eneas enda. Dia tidak pasrah dalam situasi sakit si gejapkenna 8 tahun lumpuh, tapi dia tetap berserah man Tuhan Dibata. E maka man banta pe kita kerina selaku anak-anak Dibata, baik selaku orang tua, bage pe selaku i bas kita enggo erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Kita tek nandangi Tuhan Dibata e em si mada kuasa, si mereken gegeh dingen kemalemen ate man banta. Si tandai Tuhan Dibata e i bas ndalani kegeluhenta. Tuhan Dibata e pe kepeken labo ia nggit kita sembarangen guna reh man baNa. Labo ibere Dibata kita erate-ate guna reh nandangi Ia, aminna pe ikataken Dibata e perkuah dingen perkeleng nandangi kita. Adi sinen i bas kitab ogenta ndai, e me Keluaran 19 ayat 9 seh 13, je Tuhan Dibata ngerana man Musa, gelah ipesehna man bangsa Israel. Maka Tuhan Dibata ngatakenca, "Nusur me Aku ku Deleng Sinai, je kari ngerana Aku, gelah ieteh bangsa Israel seh kedungenna maka kam si Kupilih," nina Tuhan Dibata. E maka kai nina Tuhan? E maka i bas Aku nusur ku Deleng Sinai ban baleng-balengna, maka i bas e la banci ibentasi kalak ntah pe kerina. Labo hanya ibentasi, idedeh pe la banci. Ise si bentasi si e, ise si ndedeh e, ikatakenna harus ibunuh, ibenteri alu batu. Adi la ibenteri alu batu, maka ia ibunuh i alu panah. Da kam luar biasa. Labo kataken Tuhan sanga se. Reh Aku nusur ku Deleng Sinai, e maka reh kena kerina, i ja pa nari pe, uga atendu, bage ban. La bage. Tapi nina Tuhan Dibata, maka i bas batar-batar, baleng-baleng si enggo ibanndu, ise pe la banci ndedehsa. Ise pe la banci ngeparisa. Adi lit si ndedehsa dingen ngeparisa, maka ia harus mate ibenteri alu batu. Da kam, je da kam Tuhan kepeken Dibata e cukup tegas. Adi seh umpamana penghukumen e ibenteri alu batu e, lit deba kalak ngatakenca, "Sungguh kejam Dibata e." Tapi bagem ipeseh Tuhan Dibata e man Musa, gelah bangsa e pe ngangkai dingen ngidah maka Dibata e badia, Dibata e erkuasa, seh maka la kita kepeken banci sembarangen, la banci kepeken erate-ate i bas kita erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. E maka, man banta kita kerina pe, kita selaku anak-anak Dibata, si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, si kataken kita berserah nandangi Tuhan, kita akan senantiasa mencari dan mengikuti kehendak Tuhan i bas kegeluhen. La kepeken banci bagi sura-suranta saja, la kepeken banci bagi ukurta i bas kita ndalani kegeluhenta guna selaku anak-anak Dibata si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Harus mengikuti aturen Tuhan i bas si e kerina. Kenca si e, tandana kita ngendesken diri man Tuhan Dibata, kita punya kewajiben maka kinitekenta nandangi Tuhan Dibata e, pengangkanta kerna Tuhan Dibata e, kita wajib ngatakenca, nurikenca man anak-anakta. Seh maka anak-anak e pe kari nina, iturikenna ka man anak-anakna. Anak-anakna e pe iturikenna ka man kesusurenna. Maksudna ngatakenca, maka i bas kita ngendesken diri man Tuhan Dibata, kita harus menjadi kalak si erkiniteken yang aktif, tidak bisa pasif i bas ndarami kegeluhenta. Kiniteken man Tuhan Dibata e harus kepeken isaksiken. Kiniteken man Tuhan Dibata e harus iberitaken. Kiniteken man Tuhan Dibata e pe harus ipebar i bas ndalani kegeluhen enda, seh maka erteremna kalak nandai nginget-nginget erpengendes nandangi Tuhan Dibata. Si pertama kal lebe ikatakenna man orang tua, gelah turikenna, katakenna man anakna. E maka, adi siperhateken i bas tata gerejanta, mungkin lit je relevansina, ise orang tua si umur anakna enggo 15 tahun, la ibabana guna ngaloken tanda peridin, anakna e kena pengapkepen khusus. Orang tuana e kena pengapkepen khusus. Jadi adi anakna nina lit umur 15 tahun, la iperidikenna anakna e, maka orang tua e wajib ndatken pengapkepen khusus i bas e. Kai ngatakenna si? Maksudna ngatakenca, berarti itu adalah contoh orang tua yang terlena dan tidak memperhatikan kiniteken anak e. Seh maka uga i bas ia ndalani kegeluhenna guna penyertaan Tuhan Dibata i bas ia, la ipergermetkenna nandangi anak e. Padahal orang tua berkewajiban. Bagem ia tubuh ku tengah-tengah doni enda, maka orang tua e berkewajiban mereken didiken pengajaren man bana seh maka ia ngasup ngakuken kinitekenna alu babahna jine. E makana terus berkelanjutan. Anak pe meritaken man anakna, anakna e pe meritaken man kesusurenna, seterusna i bas si e. Alu bage ngatakenca, maka bangsa Tuhan, kalak si erkiniteken man Tuhan Dibata, semakin hari akan semakin berkembang dan semakin bertumbuh i bas ndalani kegeluhen enda tiap-tiap wari. E maka man banta kita kerina i bas ndalani kegeluhen enda, melala perbeben si idapi kita, melala situasi si la bagi ukur seh man banta i bas paksa genduari enda. Uga kita ngendesken diri man Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Uga kita maka banci pe kita tetap berpikiran positif i bas kerina situasi kelemahen, uga kerina situasi si la bagi ukur e pe seh man banta i bas ndalani kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah kita pe tetap ngendesken diri man Tuhan Dibata, aminna pe i bas situasi keberadaan si la bagi ukurta. Contoh kita tetap berserah diri, ntah pe tetap mengendesken diri man Tuhan Dibata, teridah i bas perdalan kegeluhenta. Si pertama lebe, cuba siperhateken kita. I bas situasi kerina dampar kegeluhen, maka i bas kalak si tetap ngendesken diri man Tuhan Dibata, dia tidak akan pernah lupa berdoa. I bas kerina situasi, i bas kerina keberadaan, labo pernah ia lupa ertoto man Tuhan Dibata. I bas ia ertoto man Tuhan Dibata e, igejapkenna ia tetap dekat nandangi Tuhan Dibata. E maka sipeduaken, i bas ndalani kegeluhen enda pe, maka i bas situasi kerina dampar kegeluhenna, tetap dia percaya, tek nandangi Tuhan Dibata. Maka i bas kerina situasi dampar kegeluhen e, pasti ada rencana Tuhan yang terbaik i bas ia ndalani kegeluhen. E maka, situasi si la bagi ukur, ntah pe penderitaan perbeben si idapi kita, ini adalah waktu guna ngaloken si terbelinen kemulian Tuhan i bas ndalani kegeluhen e. Sipeteluken, si banci ka teridah i bas ndalani kegeluhenta pe, i bas kita tetap erpengendesken diri man Tuhan Dibata, kita tetap erlajar man Tuhan Yesus. Adi siperhateken perdalan kegeluhen Tuhanta Yesus Kristus i bas guna nebusi dosa-dosa manusia, seh maka puncana Ia mate i kayu persilang, la pernah Ia nilah guna menunaiken tugas, e me menyelamatken manusia, seh maka kedungenna ikatakenNa, "O Bapa, o Bapa, kuendesken geluhku ku bas tanNdu." I bas karna penderitaan, siksaan, ntah perbeben si sangat berat, si enggo memang igejapkenna bakal ialamina, la ia nilah i bas si e, tapi ihadapina i bas gelar Bapa i Surga. Selanjutna, si peempatken, si banci siidah ka i bas ndalani kegeluhenta, si tetap erpengendes diri man Tuhan Dibata, tetap kita ngatakenca, "Ini adalah salibku." E maka i bas perbeben, i bas situasi peran kegeluhen, kita tetap nginget kata Tuhan Yesus, "Ise atena ngikut Aku, persan silangndu." E maka i bas perbeben si la bagi ukur, baik i tengah jabu, baik i tengah-tengah masyarakat, ntah pe lingkungan, ntah pe i tengah-tengah pendahinta, kita banci ngasup ngatakenca, Ini adalah silang yang harus saya pikul. E maka, i bas si e lit sada perbapan, enggo latih kal akapna menghadapi pernanden i tengah jabu. Pernanden e merawa atena rusur, jungut-jungut. Kai pe si iban perbulangen e, la akapna cocok. E makana rukur ia, uga nge enda kubahan enda ate. Tuhan, mindo aku, tuduhken man bangku dalan. Kai nge enda harus kulakoken, gelah banci min malem ate ndeharaku e. Lalap ia merawa seh paksa genduari enda. I bas ertoto ia, ogena pustaka, turah bas ukurna. Kusungkunlah pandita atena. E maka, i bas keraben-keraben reh ia ku rumah sekalak pandita, turikenna perbebenna. Bagenda kap situasi terjadi. Adi genduari enda, adi kukataken man bandu, uga nge enda harus jalan keluar si kubahan. Adi bagenda terus kal terjadi, tek aku, lanai bo aku ngasup, nina. Mungkin madin nge kami sirang, nina si perbulangen e man pandita ndai. Uga kin e, nina. E maka turikenna situasi. E maka kai nina pandita ndai man bana? Endam silangndu e. Nina Tuhan Yesus, "Ise atena ngikutken Aku, persan silangndu," nina. E maka harus persanndu silangndu e. Oh, bage, nina. La banci amparkenndu, la banci tadingkenndu, harus persanndu, nina. E maka kai kap terjadi, turah pemikiren bas ia. Adi bage harus kap persan, la banci kap tadingken, la kap banci junguti atena, mulih ia ku rumah. Idahna ndeharana sanga kundul bas kursi. Tatapna ndekah ndeharana ndai. Mis dahina, dakepna ndehara ndai, mis angkip-angkipna. Mamang ndehara ndai. "Eh, uga maka aku angkip-angkipndu e? Kai nge si terjadi? Uga nge enda situasi?" Maka bage tawa-tawa ndeharana ndai. E maka nina perbulangenna, "Enggo lawes aku ndai ku rumah pandita. Kai nge enda harus kulakoken i bas situasi bagenda rusur?" nina. E maka reh nina sekalak perbapan ndai, nina pandita ndai, "Katakenna man bangku, enda silangndu, harus persanndu," nina. "E maka kuangkat-angkat kupersan kam," nina. Kai kap si terjadi je i bas ia ndalani kegeluhenna? Enggo tawa ndeharana ndai. Oh, kepeken. Aku kapna perbeben i bas ndalani kegeluhen enda. Salah aku, nina. E maka i bas situasi si enggo tawa ia duana, enggo meriah ka tading perbeben ndai, lanai akapna mberat i bas si e. Adi ibayangken umpamana kapndu, je kapndu ndeharana ndai merawa-merawa, merawa ka ia, seh maka ilawanna, i bas memuncak rawan ndai, tadingkenna, kai kap si terjadi? Perceraian, kesirangen, perbeben, turah i bas jabu. Tapi i bas mulih ia, persanna ndeharana ndai, alu ngatakenca, "Kai maka bage bandu man bangku?" Nina pandita ndai, "Persan silangndu," nina, "e maka kam kuangkat-angkat," nina. E maka i bas si terjadi tawa i bas ia, i bas si. Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda memang merupakan cerita tempa la bagi ukur, tapi la mungkin terjadi. Oke. Tapi bage me ia nina Tuhan Yesus, ise si berserah ntah pe ngendesken diri man Tuhan Dibata, persan silang. E maka man banta kita kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita nggit mersan silangta e, i bas kita tetap ngendes man Tuhan Dibata e, je maka terjadi mujizat itu nyata i bas kita ndalani kegeluhenta tiap-tiap wari. Kalak si tetap mengendesken diri man Tuhan Dibata, la banci lang i bas ndalani kegeluhen enda, ia tetap berupaya gelah banci ngikuti ntah pe ndalanken kehendak Dibata i bas ia ndalani kegeluhenta. Seh maka tek ia i bas ia ndalani kegeluhenta, tetap menyerahken diri man Tuhan Dibata ras penemani Tuhan Dibata, je maka ndatken kemalemen ate. Si luar biasa, kalak erpengendes man Tuhan Dibata, dia tetap akan berpikir positif, optimis i bas ia ndalani kegeluhenna. Tidak pernah putus asa dan tidak pernah berpikiran pesimis i bas ia. Alu bage ngatakenca, maka ia akan mempunyai semangat hidup yang tinggi dan yakin akan pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhenna. Uga pe situasi terjadi, tetap ia semangat i bas ndalani kegeluhenta. E maka man banta kita kerina, marilah kita pe tetap ngendesken dirinta man Tuhan Dibata, i bas kerina dampar kegeluhenta, aminna pe lit perbeben, percuban, ntah pe situasi la bagi ukur i bas kita, tetaplah kita ngendesken diri man Tuhan Dibata ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah kataNdu ipersingetiNdu kami, gelah kami tetap ngendesken diri kami man baNdu. Tuhan, pengasupNdu kami, berekenNdu gegeh man kami, berekenNdu pengertin man kami, seh maka kami te kerina tetap ngasup ngidah kuasa kemulianNdu, tetap ngarak-ngarak dingen mereken gegeh i bas kami ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia. Jadiken kami tetap anak-anakNdu si tetap erpengendes nandangi Kam. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh udur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipaken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Genduari marilah ras-ras kita sibegiken lagu pujin i bas perpulungen jabu-jabu sektor 4. Kam Tuhan kema si tuhu-tuhu, lias atendu jaminen geluhku. Teguhndu aku ku bas dahindu, o Yesus, Kam terang i bas geluhku. La pediatndu aku erdalin sisada. Kune berat babanku. Kupetetap me ukurku man bandu saja. Puji sembahku bandu. pengketi. La min pusuhku segedang wari. La lalar lepa perdalanku, sebab Tuhan nedu tanku meteguh. Megegehi Tuhan kinitekenndu, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu, Hawa. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenta. Erkuasalah serasa lala, serasa lala. Kam Yesus Kristus maba dame, si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. O Kesah Badia bengketi, la min pusuhku segedang wari. La lalar lepa perdalanku, sebab Tuhan negu tanku meteguh. Pegegehi Tuhan kinitekenndu, gelah la aku kote. Ernalem saja bandu i bas geluhku. Puji sembahku bandu, Hawa. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenta. Erkuasalah serasa lalap, serasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame, si mereken kami kemalemen ate. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. Rembak ras Kam Tuhan harapenku la pernah bene. Terpuji, termulia gelar Tuhan, i bas lagu pujin si enggo isehken perpulungen jabu-jabu sektor 4. Genduari marilah ras-ras kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 366. tetap serasa lalap. Tegelah muji Tuhan, si turi kami, perbahan si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangna. Meriah dage ukurta, si tetap nembah Raja muji Tuhan, si turi kami, perbahan aman si enggo sialoken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafatta, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, tetap igarak-arakNdu dingen itemaniNdu kami Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda. Seh maka kerina kami pe ras isi jabu kami tetap iberekenNdu gegeh kengasupen, aminna pe lit nge perbeben-perbeben si idapi kami. Tapi seh paksa gundari enda Bapa, igejapken kami maka kuasa KesahNdu si Badia, tanNdu si melias tetap negu-negu dingen ngarak-ngarak kami. Malem kal ate kami, Tuhan, i bas si enda pe tetap kami mindo dingen erpengarapen nandangi Kam, Bapa, gelah kerina kami ras seisi jabu kami tetaplah itegu-teguNdu, iarak-arakNdu, Tuhan. IcikepNdu kami kerina alu tanNdu si melias, gelah kerina kami tetap megegeh dingen paguh. Aminna pe lit nge perbeben-perbeben si idapi kami. Lit nge percuban-percuban si reh nandangi kami pe. Tuhan, tek kami, kuasa KesahNdu si Badia, si nemani dingen ngarak-ngarak kami, tetap kami megegeh dingen paguh. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas kerina keperlun kami pe, igejap kami, Tuhan, tetap nge icukupkenNdu arah pasu-pasuNdu. Sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin si iberekenNdu nandangi kami. Ibaba kami jadi persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Bapa. Mekuah ateNdu, alokenNdulah enda pe jadi persembahen si merim, si mehuli i adep-adepenNdu. Seh maka banci pe tetap enda ipakeken jadi pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas ndahiken pendahin kami seterusna enda, Tuhan, mindo kami gelah tetap iarak-arakNdu, itegu-teguNdu. Lit nge mungkin perbeben-perbeben si reh nandangi kami, percuban-percuban si ncubai kiniteken kami nandangi Kam. Mindo kami, tetap kami cikepNdu, Tuhan. Ola pulahiNdu kami i bas tanNdu si melias. Tetap tatapNdu kami kerina, seh maka sinalsal kemulianNdu pe tetap ersinalsal i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas paksa gundari enda pe, Tuhan, ertoto kami man baNdu, man kekelengen kami. I ja i bas paksa gundari enda pe ngejap pinakit bas daging kula. Nande Piralta Tarigan, Epa Beru Sitepu. Bage pe kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, Doktor Daud Ginting, rikut ras Nora. Tuhan, mekuah atendu Bapa. Pasu-pasundu ia. Dudurkenndu tanNdu si melias man bana. Semaka i bas ia ngejapken perbeben i bas penakit ras daging kula tek ia. Kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kuasa Kesah Si Badia, Tuhan Dibata tetap engkawali dingen mereken gegeh man bana. Janah ia tetap bersukacita, erpengarapen nandangi Kam saja. Pasu-pasu tambar si pakeken. Pasu-pasu perawatan si sehken nandangi ia pe Tuhan. Semaka mis teridah kuasa kemulianNdu pe tetap erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenna. I bas ia ngejapken perbeben e pe, i bas kuasaNdu nyata i bas tengah-tengah kegeluhenna. Enda pe jadi kesaksin man kerina kalak, tuhu-tuhu Tuhan kami Yesus Kristus labo pernah nadingken kami i tengah-tengah doni enda pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, malem kal ate kami, i bas teruh perkuah ateNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Semaka bas paksa gundari enda pe Tuhan, i bas minggu enda, kekelengenNdu kerinana ngejapken tetap tanggung jawabna i bas ia nehken persembahen perpuluhen ku tengah-tengah gerejaNdu. E me keluarga Pertua Emeritus kami Bapak Maya Ginting, keluarga Diaken R. Beru Pasaribu, bage pe keluarga Diaken Emeritus Nande Heri Tarigan, keluarga Bapa Jopanka Tarigan, keluarga Pertua Bapa Isabella Sembiring, bage pe keluarga Bapa Ignes Tarigan, keluarga Bapa Ninta Ginting, keluarga Pertua Bapa Natal Saragih, keluarga Bapa Pebi Sembiring, Ardiansah Munte, bage pe keluarga Pandita Kartoli Kaban, bage pe keluarga Bapa Orija Ginting, keluarga Pertua Bapa Wahyu Sebayang, Bapa Erik Tarigan, bage pe Pertua Bapa Aditya Munte, rikut pe ras kekelengen kami, si nehken iuran diakonia ku tengah-tengah pelayanan gerejaNdu, e me keluarga Bapa Della Tarigan, ras pe keluarga Bapa Putri Sembiring. Tuhan, pasu-pasu tetap kekelengenndu enda. Pasu-pasu kerina Tuhan, semaka i bas ia tetap nehken tanggung jawabna, bagi nikatakenndu i bas Pustaka Si Badia, guna nehken persembahen perpuluhen, tuhu-tuhu Bapa, nyata kuasa kemulianNdu i bas kerina dampar kegeluhenna, i bas anak-anak, i bas pendahin, bage pe i bas kerina seisi jabu. Bage pe Tuhan Dibata, malem kal ate kami, i bas tetap penemani ras pasu-pasuNdu man keluarga kekelengen kami, keluarga Bapa Kornelius Sembiring. Tuhan, igejapna tetap penemani rikut ras pasu-pasuNdu, semaka kerina ia ras sijabuna pe tetap sehat mejuah-juah, pendahinna pe tetap teruh perkuah ateNdu. Tetap Tuhan pasu-pasuNdu ia, arak-arakNdu ia kerina ras sijabuna, semaka i bas pendahinna, i bas kesehatenna, i bas pengarapen kerina pe sijabu, tetap erlayas i adep-adepenNdu. Tetap ersinalsal kemulianNdu, semaka arah keluarga kekelengen kami, Bapa Kornelius Sembiring enda pe, tuhu-tuhu teridah maka Tuhan kami Yesus Kristus tetap negu-negu dingen ngarak-ngarak ia pe ndalani kegeluhenna ras isi jabuna. Bage pe Tuhan Dibata, malem kal ate kami bas penegu-neguNdu, semaka kekelengen kami pe i bas antara waktu enda seh 16 Agustus 2020 berulang tahun, tambah ka umurna isehkenNdu man bana. E me kekelengen kami tetap Sembiring si 75 tahunken, Agusta Tarigan si 57 tahunken, Rafael Ruri Sitepu si 17 tahunken, bage pe Rafael Rain Aurelio si 6 tahunken, Jasen Rafael Sembiring si 10 tahunken, Epa Bunga Kirana beru Sinuraya 17 tahunken, Epi Bunga Kirana beru Sinuraya si 17 tahunken, Juan Peter Salvador Purba 19 tahunken, bage pe Penina beru Samura 30 tahunken, Halimah beru Sembiring si 68 tahunken, Hairil Perangin-angin si 48 tahunken, Salu Haganduna si 14 tahunken, Wahyu Hagai Sebayang si 21 tahunken, Charles Munte si 50 tahunken, Eli Sabarina beru Sembiring si 15 tahunken, Tobat Ginting, si 50 tahunken, Ebenezer Gurusinga, si 29 tahunken, Lydia beru Situmeang, si 34 tahunken, Pertua Lilawati beru Sembiring, si 47 tahunken, Diaken Emeritus Bapa Juniarti Ginting, si 79 tahunken. Bage pe kekelengen kami ulang tahun i bas perjabunna, e me keluarga Diaken Emeritus Bapa Juniarti, si 53 tahunken. Tuhan, pasu-pasu kerina tetap kekelengen kami si berulang tahun enda. Semaka tambah umurna, tuhu-tuhu teridah sinalsal kemulianNdu tetap ersinalsal tengah kegeluhenna. Tetap ia sehat, mejuah-juah, dakna gegeh kemalemen ate, ersangapna pe ia i bas ndalani kegeluhen enda. Bage pe Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man baNdu, e me i bas kerna panitia kerja rani si enggo ndalanken tugasna pe seh i bas paksa minggu-minggu enda. Janah enggo pe idalankenna i bas si kerina anak-anakNdu enggo tetap muat bagin guna ndungi i bas pelaksanaan kerja rani si enggo idalanken. Tuhan Dibata, pasu-pasu kami kerina pe anak-anakNdu si lit denga genduari enda pe, langa ndungi kerna kerja rani si enggo idalanken kami pe. Semaka kerina kami tek alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, si tetap mereken gegeh dingen pasu-pasuNa man kami, kerina enda mis terdungi kami pe. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas paksa genduari enda Bapa, mindo kami perkuah ateNdu. I ja seh paksa genduari enda kerna perkembangan virus corona COVID-19 enda pe, langa ngadi Tuhan. Semaka piga-piga pe i bas kuta kami enda, Deli Tua enda, enggo ka lit terkena kerna virus enda. Semaka ia pe harus irawat i rumah sakit, tapi isolasi mandiri ras debanna. Mekuah ateNdu Bapa, man kerina kekelengen kami si kena enda Tuhan. Tetap berekenNdu semangat, tetap berekenNdu motivasi, semaka tek ia, enda hanya merupakan batu uji kiniteken si idalanina, guna tetap ncidahken sinalsal kemulianNdu ersinalsal tengah-tengah kegeluhenna. Janah tek kami Tuhan, kerina kekelengen kami enda pe, sehat ia dingen mejuah-juah i bas ndalani kegeluhenna seh waktuna pe, maka banci radu ras ka kami pulung guna muji ras muliaken gelar si badia, ngasup ka ia pe ndahiken pendahinna bagi arusna si enggo idalankenNdu. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, bangsa ras negara kami enda pe tetaplah arak-arakNdu pasu-pasuNdu, gelah banci pe tetap lit i bas keadaan aman, dame, tenteram. Pemimpin-pemimpin kami pe, tetaplah berekenNdu hikmat ras kebijaksanaan, guna ndalanken kebijaksanaan si rehna i bas Kam nari. Semaka kerinana ia berupaya menjalankan yang terbaik bagi si ngena ate Tuhan. La lit i bas ia motivasi, pemikiren, guna ngelakoken si la mehuli guna bangsa ras negara kami. Adi lit kin pe kekelengenNdu i bas paksa genduari enda, si lit pemikirenna guna erbahan si la mehuli tengah-tengah bangsa negara kami enda, berekenNdu kinirlayasen ukur man bana Tuhan. BerekenNdu pemikiren si jernih man bana, semaka sura-sura guna erbahan si la mehuli e salih menjadi sura-sura erbahan si mehuli i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Bujur Bapa, si enda kerina isehken kami man baNdu, i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Asa bancina mari ras kita tedis. Marilah ras-ras kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 392. Yesus si njayang geluhta, cidahkenlah arah perbahanen. Yesus si njayang geluhta. Bas doni si dampar bebe, si sampat-sampaten. Tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayang geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayang geluhta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemindu salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah geluhndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap si masu-masu kam. Amin. Sabar kita kentisik perpulungen. Erkiteken lit denga dua kegiatan si bakal lakoken bas wari enda. Pertama lebe kap ngerana keluarga pengantin si atena ngelakoken pasu-pasu i bas tanggal 22 Agustus enda, bage pe kari acara ngendesken pengapul ras pertangis man keluarga diakenta Bapa Meli Tarigan. E maka, si pemena lebe, man bandu kam kekelengen kami, keluarga pengantin, emkap keluarga Sembiring mergana, bage pe rikutken ras keluarga Ginting, ku lebe enda kam, gelah ermomo kam man perpulungenta. Waktu ras kesempaten ibereken kami. Syalom. Syalom, salam sehat ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan si lit i bas gereja enda, bage pe kam kerina si ngikuti live kebaktian i bas inganndu masing-masing. Jadi, si nihamati kami, kam pendeta kami, bage pe kam pertua diaken kami, bage pe kita kerina si pulung. I jenda kami keluarga Sembiring ras keluarga Ginting mpebetehken man banta kerina makana anakta enda atena ngaloken pasu-pasu i bas wari Sabtu tanggal 22 bulan 8 jam 10 erpagi-pagi ringan i bas gerejata enda. Jadi, mungkin enda cara pemasu-masun pe harus mengikuti protokol kesehatan si itetapken i bas gerejanta. Jadi, i bas si enda mindo maaf kami man bandu kerina, bagi biasana min ndai, nterem nge kita pulung adi biasa kita naruhken pemasu-masun. Jadi, enda ersentabi kami, perbahan situasi nge enda makana kepulungen pe kari bas pemasu-masun ibatasi nge i bas gerejanta, maka la banci kita kerina ras pulung. Jadi enda me sitik kata pebetehken man banta kerina, makana anakta enda kari ipasu-pasu i bas tanggal 22 enda. Jadi, lebih kurangna kami atas nama keluarga Ginting ras keluarga Sembiring mindo maaf man banta kerina, mejuah-juah man banta kerina, cibarem bujur. Enda nge siapa? Enda Stefan. La tambahi. Oh. Ya, bujur senina ras turang. Jadi, sue bagi nina si erkerja, memang piga-piga perpulungenta bage pe i kuta, i bas gerejanta enda silakoken secara protokol kesehatan. E maka keluarga pe ibatasi kami nge enda, la banci lebih dari 50. Karena kemuatan gerejanta sesuai ras protokol kesehatan berkisar 75 ngenca. Jadi gelah enda enggo siangkan, tapi ula kam lupa ikuti i bas live streaming, langsung kari enda siarken. Jam 10 i bas live streaming runggun gerejanta. Je kari enggo ikut kita kerina. Je pe banci kam kari mengikutisa, banci kam rende bage pe naksiken, kerna anak kekelengenta enda, ia nehken padanna, nehken, datken pasu-pasu bas gerejanta. Jadi ngarap kami gelah ikutindu i bas enda kerinana, gelah alu bage banci kari enda erdalan alu mehuli. Jadi, secara kami pe bas runggun gereja, mindo maaf kerna si enda, erkiteken surat izin pe sialoken kami bas pemerintah kecamatanta enda secara protokol kesehatan. Jadi enda me kuakap pebetehen kami. E maka man bandu keluarga, enggo banci kam kundul. Ya. E maka seterusna, enda bagi biasa setiap minggu i bas 2 bulan enda, kita enda nehken pertangis ras ngapuli. E maka man bandu kam keluarga diaken kami, Bapa Meli Tarigan, rikut ras pengurus PJJ, bage pe pertua diaken sektor 6, mari ku jenda kita ras BPMR, gelah kita nehken kata pengapul man keluarga si tadingken. Bagi biasa kalau bagi kata kalau la bagi biasa kita rumah, kita dengan situasi saja kan kita. E maka bagi biasana, erkiteken ketua diakon enda menapulen, jadi man bandu kam Kabid Marturia, banci kam ngerana. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen ni Tuhan, Maka i jenda kami tedis i bas gelar runggun gereja, maka bagi si oge pe bas momo, kira-kira 4 bulan si lewat, tepatna tanggal 13 April 2020, enggo nehken padan man Tuhan kekelengenta, emkap Bulang Meli Tarigan, emkap mama kekelengenta, kabid diakonita, diaken Bapa Meli Tarigan. Kerna si enda enggo kuakap meteh kita kerina sue ras momo i gerejanta, sebab sewaktu kejadin enda kita enggo live streaming, lanai kita erkebaktin i gereja. Jadi bas paksa piga-piga kita, khususna sektor 6, bage pe runggun gereja, ras senina turangta, perpulungenta si meteh enda hadir nge paksa si e ku Tanjung Barolan. Seh pe ku bas acara penguburenna i bas tanggal 17 April. Jadi sue ras kadanta senina ras turang, maka bagi biasana reh nge enda kita ku rumah guna mereken kata pengapul, tapi situasi ras peraturen i bas paksa si gundari la memungkinken. Jadi, i bas kebaktinta new normal enda, maka kami i bas gelar runggun gereja bage pe kerina ngawan ni perpulungen mpeseh kata apul-apul dingen ngendesken kai kin bagi si biasana emkap kerna diakoni bage pe kerina teken lesta si peseh me i bas paksa enda. Jadi man bandu kekelengen kami, diaken Bapa Meli Tarigan, bage pe ras Nora. Uga kerna keadaan situasita i bas paksa kekelengenta Bulang Meli enda nehken padan ras Tuhan, enda enggo kuakap imaklumindu. Jadi kami kerina runggun gereja Deli Tua, GBKP Deli Tua, nehken ikut erceda ate i bas kelawesen Bulang Meli Tarigan. Jadi, kami pe tetap nge ertoto nandangi kam kerina sada jabu, bage pe keluarga kerina, maka pedaslah kam terapul. Adi kata apul-apul, ya, bagi si biasana bagi kata kami ndai, lanai bo terlaksanaken kita bagi si enggona. Jadi, bas paksa enda, enggo tedis kami kerina, temanndu serayan Tuhan, bage pe rikut kerina ngawan ni perpulungen, maka kerina kami ngataken turut erceda ate, mbera-mbera ertoto kita man Tuhan, maka nese-nese sitik bagi embun erpagi-pagi, terapul kam kerina sada keluarga. Enda me ning kami bas gelar runggun gereja, e maka gundari man bandu, pengurus PJJ sektor 6, itambahindu sitik kerna kata kami enda, man bandu ipersilaken kami. Bujur. Jadi, i bas enda itambahi kami sitik kerna cakap i bas runggun ndai. Memang bagi biasana seharusna ndai kita erbahan kata pengapul ku rumahndu. Jadi, rikutken ras situasinta pe i bas paksa enda lenga mengizinken kita erbahan pengapulen ku rumah. Jadi, maka iakap kami enda ula tama-tama ku ukurndu, bagenda denga kin nge keadaanta, janah pe ertoto kami, pedas kam terapul, gelahna kerinana banci dalankenndu kegiatanndu bagi biasa. Jadi kami pe i bas gelar perpulungen jabu-jabu sektor 6 ngataken ikut erceda ate man bandu, janah enda me kata i bas kami nari. Bujur. E maka seterusna enda serahken kami man bandu kam pendeta kami. Jadi bujur man banta kita kerina, terlebih man banta kita kerina perpulungen se-GBKP Deli Tua, khususna i japa pe kita, tetap kita nginget tanggung jawabta. Aminna pe situasi keberadaan i bas paksa gundari enda jumpa pe kita lanai bage biasana, tapi lalap nge kita labo lupa guna tetap sisampat-sampaten, terlebih i bas karena pertangis si harusna kin sipepulung kita. Jadi bujur ikataken kami pe man banta kita kerina, janah i bas enda pe tetaplah sidalanken seh maka kari pe enda erdalan kerina alu mehuli. Bage pe man bandu kam kekelengen kami, keluarga diaken kami, Bapak Meli Tarigan. Jadi bas situasi karena bolang Meli pe sanga se idilo Tuhan, mungkin melala nge si kurang idahndu si harusna nibahan i tengah-tengah gerejandu, gerejanta, rikut ras perpulungenta kerina i bas kam sanga se mungkin ceda ate. Tapi erpengarapen kal kami man bandu, i bas kurang mungkin akapndu e, bancilah ngkurangi nipi gulutta, ngkurangi susahta, ntah pe ngkurangi kerna pinakitta. Seh maka aminna pe i bas situasi si bagenda bentukna, tetap erpengarapen man Tuhan, seh maka kita pe tetap sehat dingen mejuah-juah. Enda pengarapen kami, gelah ola min lit sangkut ukur, tapi kurang akapndu pasna i bas kekurangan si idalanken kami kerina i tengah-tengah perpulungen GBKP Deli Tua enda. Dibata tetap si masu-masu dingen mereken gegeh man bandu kam kerina seisi jabu ras keluarga kerina, rikut pe ras nini Meli, si gundari enda pe lit denga tadingken bolang Meli, ia pe tetap sehat dingen mejuah-juah, dingen tetap ermalem ate i bas teruh perkuah ate Tuhan. E maka man bandu kam, pertua, Bapak Isabella, kuakap enggo banci isehkenndu kerna si enggo pepulung kita. Ya, jadi minggu si reh enda kerna pertangis sanga puli enda isehken man keluarga Sebayang mergana erkiteken nande pertuanta enggo idilo Dibata. Jadi ngarap kami man kerina sayan Tuhan, pengurus PJJ, asa bancina enda bagi biasana si kutipndu. E maka enda si terakhir man bandu kam diaken kami ngerana atendu. Silaken. Pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken lias ras perkuah atena, iberekenNa denga kesempaten man banta guna pulung sitangaren sitatapen ayo i bas gereja enda. E makana, selaku kami ndatken kecedan ate paksa kelawesen pulang Meli Tarigan. Jadi, i jenda kami ngataken bujur man bandu, teman kami serayan, terlebih-lebih man runggun GBKP Deli Tua. Waktu sakit mama, piga-piga kali kam kutelpon, mis kam reh. Tah telu kali ah lit kam reh guna reh ku kuta guna notoken orang tua kami enda. Tapi kami memang bas paksa e memang gulut ukur kami erkiteken situasi ras kondisi pada masa e lebih ketat masa si e bagi si gundari enda. Tapi e pe, isempatkenndu denga reh seh ngeksa ingan mama dung pe enggo bahan kami, tetap denga kam reh ngarak-ngarak kami. Jadi kami sekeluarga Tarigan mergana ngataken bujur man bandu, kerina teman kami serayan, bage pe kerina perpulungen si enggo buat bagin i bas kami erceda ate enda. Jadi, kami sekeluarga ngataken bujur man banta kerina, Dibata si ersimulih man bandu sada persada. Em kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur man diaken kami, jadi kita enggo banci ku inganta masing-masing. E maka enggo banci kita mulih, mulihlah kita, ulanai kita berkumpul, gelah sipeduaken, bati sipeduaken banci masuk. Bujur.